sa pamayukan mga bareta. Nanay gadan kan saksakon sa Camarines Sur. Sospek pamangkin man sa nakambiktima. Padre di pamilya gadan kan pagbabadilon sa Camarines Sur. 7 anyos na aki sa Sorsogon, gadan kan mabangga ning truck. Mainit na panahon, padagos na mamamatayan sa reyon. Asin, mga obra sin talento kan mga albayano, pigbida sa Tibay Albay Art Fest. Maray na hapon, Lunes, Mayo 15, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, senior citizen sa Camarines Sur, gadan kan pagsasaksakon. Duwang sospek, pamangkin man sana kan biktima. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Aldaw antes ang selebrasyon kang Mother's Day, pinagsasaksak gadan ang sarong 65 anyos na nanay, gikan barangay Adjanggaw San Jose Camarines Sur, alas 8 ning banggikan Sabado. Anduang sospek, pamangkin man sa na mismo kang biktima. Sigun sa PNP, nag-ugat ang krimen saloy ng day pagkakasinabutan kang ambuslados. Sa impormasyon, nasa natad kan sa indang residensya ang biktima. Kan basang nasa nang saksakon sa liog kan saro sa magtugang na sospek, asin balibagon man kan saro pang sospek. Ito yung investigation, ini po si Giner de los Santos, makuapo po kani yung biktima ta, nagdadalan naman sa covered court na kung siya ay maigwang activity, bigla na lang po kani ni suspect, ini si Luigi Riva de los Santos, pinagpok po sa payo ng buo. Pagkapagpok po ng buti sa payo, nagdaralamagan pa duman po sa tinampo. Pag-aabot po naman sa tinampo, nakaabot po ang information naman sa lola, hindi ko na sa inyo si Sita Rosales de los Santos, iyo yung biktimata. Kanaraman niya po na aragot ang nangyari, nagbaba po siya naman sa arong ninda, paduman po sa tinampo, mapasipay. Tinampo, nagkaturoparan na po, duman nagkaiguan ng heated argument, and duman na po nasaksak yung sa tuyang biktima. Binisto ang biktima na si Felicita Rosales de los Santos, kan barangay Adjanggaw San Jose Camarines Sur, na ipigdara pa mangkuta sa ospital, alagad binawian man sa naning buhay. An magtugang na sospek, binisto man na si J. Riva, 29 anyos asin ang tugang kainin na si Jeremy Riva, 23 anyos kang pareho man na lugar. Natulos man sa nang nadakop sa ginibong manad operation kang otoridad kasudma. Po, sa totoo lang sir, ang motive po talaga kani, family grudge. Medyo may na talaga po silang pamilya. Sa totoo lang po, ining duwat ang suspect, may data na ning kasong homicide, nakaluwas lang po, taon Belsinda. Na kung saan, ang biktima po ninda, sa kasong homicide nindang inot, yung man sana po ang sa indang tugang. Murder, ang kakatubangon na kasukan magtugang na sospek. Nangunyan, ang nasa kustodiya na kang PNP. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Nomer Corporal. 7 anyos na aking lalaki gadan kan mabangga nin truck sa Sorsogon. Detalye sa report ni May Arango. Dead on arrival ang 7 anyos na aking lalaki kan mabangga nin truck sa tinampong sakop kang barangay Gulang-Gulang, Irusin, Sorsogon, alas 7 ning aga kasuudma, Mayo 14. Sa impormasyon, gikan sa pagkarigo sa Burabod, pauli na kutan biktima sa saindang residensya kaiban sarong 8 anyos na lalaki. Kan magpurbaran mga ini na magbalyosa na sabing tinampo, alagad ay naantisiparan ng padangadang na truck na nagresulta sa pagkakabangga sa biktima. Napigpurbaran pa mangkutang idara sa ospital, alagad binawi man sa nanin buhay. Nila is pa Manila. Tapos may dalawa kasi daw yung bata na tumawid. Sabi po na pa man, pag sa MPR, parang may pa man siya. Pero nung dadali na daw sa wala na daw, pinakinaya. Depensa subuot kan driver kan truck, pigli kaya niya pa mangkutaan biktima, alagad nahagop manggirari ang biktima sa rikas kan pangyayari. Parang may may drainage, may kali siya na may flowing water. Yung kakarigusan niya sa lalabahan.
Maswerte naman na day nalugada ng kaiba kan biktima. May pangapodan sa naan PNP, urog na sa mga magurang na may mga menor de edad pangaki. Kung aksidente naman talaga, hindi na maiwasan. Siguro dapat nasa magulang na din, kailangan higpitan, mga ganong oras. Sa ngunyan, kaput na kang irusin MPS ang nakabanggang driver para sa mga magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. National Police Clearance System kan PNP pwede nang magamit sa Bicol. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Sa halipot sa nang oras na paghahalat, nakuanan ni Ivan ang sa iyang police clearance. Pagbida niya antes pa mag 10 minutos, nakuan niya na ang dokumento harayo hali sa dating waiting time. Gamit na ni Ivan ang bagong proseso kan pagkuanin ng police clearance, gamit ang National Police Clearance System. Natsyempo man ni Ivan, nadakul ang slot sa online system kaya halipot man ang pila sa Legazpi City Police Station. Mas madali ngunyan ta, araw kayo ng proseso, validate ka na mapila. Ito tapos ang pagkuha kang yan na lang ID, tapos di ka na magastos kida kula. Sigun sa PNP ang National Police Clearance System, iyo ang pinadali na proseso sa pagkuan ng police clearance gamit ang mas mahiwas na database kan PNP. Sa laog kay ni Kaipon sa nakan persona, ang mag-register online, dangan hahalaton ang pagsara kung may criminal record ang persona. Diretso na sa pagtaon ng appointment date sa aplikante. Dahil sa e-blatter system natin, so nagkaroon na tayo ng exploration. So ngayon, pwede nang mag-interlink yung isumbong, yung e-blatter system sa clearance system. Dakulang bagay ang arog kaining proseso. Sigun sa PNP menos gastos man ang proseso, urog ng valid ID sa nadangan bayad sa dokumenton kay puhan. Kumpara dati na kaipuhan pa ng community tax certificate o sedula asin barangay clearance. Mas mapapadali na yung pag-apply niyo ng clearance dahil kahit wala kayo sa Bicol and you are applying for a job sa Manila or anywhere in the Philippines, meron na po, mas madali na ang pagkuha. Hindi ka na uuwi dahil may nakakita kang trabaho, and then, syempre, kailangan nilang police clearance, hindi ka na uuwi. You will just apply for the nearest police station na enable sila magbigay ng clearance. Sa bilog na riyon, igwanin 24 hepatura na pwedeng pagkuhaan ni National Police Clearance. 5 sa Albay, tig-4 ang Camarines Sur, Masbate asin Sorsogon. 3 sa Camarines Norte, asin tig-2 ang Catanduanes, asin Syudad ni Naga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Padre di pamilya gadan kan pagbabadilon sa Camarines Sur, asin mga obra sin talento kan mga albayano, tigbida sa Tibay Albay Art Fest. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido
Ang Ako Bicol Party List yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan sa tabang kan manto ni ina ano man na panahon hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Padre de Pamilya gadan kan pagbabadilon sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Gadan ang 52 anyos na si Rodinito Camacho matapos na pagbabadilon sa mismong residensya kaani sa Zone 5 Barangay Kaditaan, Ragay, Camarines Sur, alas 10:30 ning bangikang Sabado, Mayo 13. Sigun sa Ragay PNP, mantang pigpapakaray kang biktima ang pagkakapark ang sayang motorsiklo sa sendang balkonahe. Biglaan na sanay ning pinagbabadiling da ipanabibistong kagibo. Matapos ang sunod-sunod na putok ning badil, digdi naman da buminulaga sa pamilya ang kamugtakan kang biktima. Yung biktima po ay galing sa lamay ng isang kamag-anak. Tapos yung asawa at yung anak ay nakarinig ng isang tunog. Tapos nung tinignan po nila, nakita po nila yung biktima nakahandusay na po sa nakandusay na po at yun nga po may tama na po ng baril. Iwal sa daga ang nahiling man kan PNP na motibo sa krimen. Pagdating naman po sa mga land dispute o mga kailangan po ng mga intervention ng mga legal natin, unang-una po wag natin daanin sa sarili nating batas. Meron po tayong mga batas na o mga otoridad na sumasaklaw dito, mas mainam pong padaanin natin po sa kanila at unang-una pa rin daanin sa matiwasay na pag-uusap at pagkakaunawaan siguro. Sa datos kang Ragay Municipal Police Station, ininang ikaduang shooting incident na naitalangon niya na taon sa Saindang Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mainit na panahon, padagos na mamamatean sa Bicol. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Ngani maprotehiran ang salud kan kaakian sa maraot na epekto kan maalangaang na panahon sa Albay Central School sa Legazpi City, half-day na sanan laog kan mga estudyante. Alas 6 na ninaga nagpupunan klase digdi, asin minado rar sundo alas 12 nin ugto. Sigun sa pamayo kan eskwelahan, nahahandal sinda sa negatibong epekto kan labing init kan panahon. Kaya ginibo ninda ang lakdang bilang pag-ibitar na magkahelang ang mga estudyante. Pag nag-uran, syempre mamarayray naman sa baka din, parang ang epekto kaini, pati sa mga parents, sa mga aki, kumbaga schedule po ninda na bago. Sigun sa Pag-asa, padagos na mamamatean ang maalingahot na panahon, partikularmente sa syudad ng Legazpi. Alagad yaon man girarida ang posibilidad ng mga kalat-kalat na pag-uuran, pagkikilat asin pagdalugdog. May mga darayan ng hazard na biglang makusog na uranin, makusog na doros, tapos lalo na delikado pag iwapan nin kikilat. So mag-ingat na lang po kita permi. Ngunya na bulan, padikit-dikit naman na malaog ang southwest monsoon o habagat season, na madara nin sunod-sunod asin makukusog na pag-uuran. Obserban kita sa satuyang panahon, lalo na ngunya na mainit tapos biglang na uran. Mientras tanto, mayo man napigbabantayan na low pressure ang Pag-asa. Salbado man maging ang paglawod, hulita mayo man ang gale warning na nakabandera. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Mga obra asin talento kan mga Bicolano pigbida sa Tibay Albay 2023 Art Fest. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Nagtiripon sa Albay Astrodome kan Sabado ang mga artist hali sa manibaybang parte kan Albay. Ini para sa Art Fest na may temang Tibay Albay 2023. Sa aktibidad, pigbida kang mga artist ang saindang manibaybang obra, siring kang painting, sculptures, photography, asin may nagpahiling maning tibay sa pagkanta asin kadakol pang iba. Saro sa mga nagbida kan sa iyang talento sa pagkanta, ang 21 anyos na si Julia de Guzman kan Tabaco City. Sigun sa iya, taon 2018 kan mahilig siya sa musika, hanggang siya na mismo ang nagigibuning mga kanta. Personally, nakatulong sa akin sa pagpapatuloy na meron din akong
creative part, meron akong gustong sabihin sa mundo. Nakatulong siya in a way to express myself not just as an artist, but bilang human. Kasi Sigun sa presidente kang grupong Artlift PH Bicol, dakula ang bintay kang mga siring na aktibidad sa mga art enthusiasts. Apwera kaya sa kaugman dara kang pagbidakan sa imong talento. Nagiging instrumento man ang siring na aktibidad para urog pang mapahiwas ang karamang kang artist sa saindang napiling linya o arte. Kasi mas nabubus yung talent ng mga artist, pati na din yung mga young artists, parang nalilift yung talent nila. And at the same time, nakakawala din ng stress kasi yung gantong event. Ang nasambit na aktibidad, katakod bang kang nagpapadagos na Magayon Festival, na ubetong mas pang mapabisto ang mga obra kang mga albayanong artist, labi sa sanggatos na local artist hali sa manibaybang banwaan, asin syudad sa Albay ang nagbali sa aktibidad. All they have to do is actually express that they want this kind of event. Kasi yung government naman natin, yung local government is very supportive. So they just have to express and air out yung craving nila sa ganitong klaseng scene and happenings. Kasi actually talagang binibigyan naman kaming avenue and venue. Laom kan mga artist na sa siring na paagi, magdakol pa ang makaka-apresyar ng lokal na mga obra, asin talento kan mga lokal na artist. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!